sõbrad , me oleme tagasi oma spordivideotega . Andrei , kuidas sa ennast tunned ? Mitte nii kindlalt . Sõbrad , täna on meil külas Eesti absoluutsed jäähokitipud Robert Rooba ja Siim Liivik . ja Siim Liivik on Soomes väga-väga tuntud mees . aga sellegipoolest , Andrei , mul ei ole hea tunne . Ma natuke loodan oma varasema saadioka kogemuse peale . nagu statistika ei valeta , siis tegelikult ma olen U15 Eesti meister saaljokis . aga kahjuks , kuna ma väga hästi uisutada ei oska , ei pidurda ega tagurpidi , õnneks edaspidi oskan , seega võib-olla ka mingid oskused kombineerida , siis võib-olla on lootust , aga ma ei usu . tead , ma väga loodan , et me siin täna ilusana ära lähme ja ilm , peaasi hambad ka suus on . see on kõige olulisem . nii et sõbrad , alustame . Väljakutsed liiga igavad ei oleks , siis Unibeti spordibaar on pannud välja 300 euro eest spordibaari krediiti ehk kui sa võidad kõik kolm challenge'it , siis saad iga ala eest 100 eurot ehk 3 sotti . Esimene challenge on takistusrada , kes kõige kiiremini see raja läbib , saab Unibeti spordibaari 100 eurot krediiti . Lähme vaatame . 3, 2 minu moodi meil see on . aeglane pööre natuke oli praegu . No ma olen litri püsi väga selle laba juures , aga . Uisk on natuke libe vist , ei või ? Kuule , ta tegi taktikat , ta ei lasknud , ta ei tõmmanud litrit selle ratta tagant . selle eest sekund maha vist , jah ? Ma ei tea , kas läheb või . ma ei julge talle küll öelda , et sekund läheb maha , sa julged või ? Ma ei tea . ma vist ka ei ütle . mul on nürid uisud . väga tubli olid , noh . peaaegu . nürid uisud . no mis mul siis alas on , vaadake neid , noh . Need ei ole isegi uisud , need on võib-olla isegi võiks isegi öelda , et talvesaapad lihtsalt . 3, 2, 1 , mine ! Päris hästi . on või ? ma vaatasin sind tegelikult . vaatasin sind ja ütleme nii , et sa natuke olid kiirem kui tema . sa jumal ! kuule , aga siin on mul isegi variante ju ! Andrei , lihtsalt sa ei tohi liitrit ära kaotada . mis Soomes selliste meeste kohta öeldakse ? kes tulevad hokitrenni , on sellised . Bender . On soome keeles mingi hea lausega selle kohta või ? mingi siukeste vendade kohta ? Noppa nilka . mis see tähendab ? no vaata teda . ma saan aru , mingi sült või ? no ikka korralik pasteet on . tule ! tubli ! ma ei oska seisma jääda . kukkusid pikali seal või ? natuke libe oli vist . no jää , sa oled jää peal , ma tuletan meelde . jää ongi natuke . uisud võib-olla , vaata mul enda uisud . nüüd läheb champ . ei tundu väga raske , aga nähes Andreid , ta oli nagu lehm libedal jääl . ilmselgelt on raske . aga ta ütles , et uisud ei olnud piisavalt teravad . ehk siis ma usun teda , võib-olla tõesti ei olnud uisud teravad . heade uiskudega võib-olla ta oleks ikkagi kõrgel tasemel mängiks ise , noh . vaatame , kuidas Hiiumaa pommikonna tuleb . 3, 2, 1 , start ! okei , alus on üsna normaalne . no mul on tunne , et mul on parem kui see Vaakini igatahes . kus see Vaakini see ? kiiremini , aeg jookseb ! uisuta vahepeal ka ! lase Vaakini , kuidas tundub ? tundub , et tal on midagi püksis või kuidagi siukest , midagi libedat , vaata . Need kuradi , need asjad tegevad siin ikka . mulle tundub , et tal oi-oi , tule ! ei lähe arvesse ju ! tubli ! ma närgasin , ma ! Hiiumaa pommikonna tuli seal . kuidas tundus ?
tundus ikka päris dünamiit. Oba, no kuidas sul tunne? Lõpus võttis võdisama. Mul oli pigem peal, et kas ma kaotan sulle või ei kaota. Aga sa olid vahepeal käpuli maastega. Mul oli suht hästi. Jaa. Vaatame, kuidas Robert sellega hakkama saab, aga ütleme nii, et tega seal midagi head vist ei tule. Ei, no ma ei usu ka, et kui ta meile kaotab, kutt on nagu aktiivne veel. Jaa, et sa, sul on tõestamise mainte. Kuule, tead, mul on lihtsalt tunne, et selle venal on kõht juba tühi, ta taas seda sotti saada vist sunnipetti või? Vaata nüüd. Kuule, aga märga, tegelikult ma ei usu, et sa alle jääd palju. Ja ta on natuke aeglas on ikka. Ja näe, vist tundub. No ta ei jaksa, ta jalg pehme. Jalg on tõnts all või? No päris hästi. Me mõtlesime, et kui sa märgelt ära saad, siis märge teeb, tuleb retirementist välja. Võtab su lepingu üle. Ja ma võtan ainult lepingu üle. Ja raha. Rahad võtan üle, aga mu koha peale ei lähe. Ja ma mõtlesin, et kuidas sa nii rumal oled, et tuled veel tagasi. Ei, ma tagasi ei tulema, raha mulle meeldib. Järgmine väljakutse on peale visked ja täpsuse peale. Posti ja latti ja teeme 6 litrit. Stop. Igal ühel on 5 viset. Nii et let's go, boys! No oodake, poisid, kes asjad käivad. Oi. Päris enesekindel võtta. Ma tee midagi, palun selle litriga. Seda ma ei oodanud praegu. Ei, tõesti ei oodanud. Okei, võtan sõnad tagasi. Aga nüüd läheb järgmine see sõdu teema. Sõdab ära vasse. Posti võib sööta ka tegelikult, vahet ei ole. Mis sa endast niimoodi räägid? Pane. Pagumine mingi raud asja lihtsalt. Aga see ei ole see, Andrei, see ei ole see. See on vale post, jah. No nii. Kas see on mingi takus oli, jah? Lubab praegu. Kuule, aga Andrei, ma tuletan ka sulle meelde, et... Loodame, et see pole nagu Eesti ilm, et kohag lubab, aga midagi ei tule. 100 eurot, Andrei. Kõik saaliokki ajad tulevad meelde. Marko Saksingu karmid sõnad. Tervitus. Lööb ära vasta. Marko Saksingule koju läks praegu. Andrei, see on see, kui sa okki väljaku võtad mingit saaliokki nimed suhus, siis juhtubki täpselt nii. Marko Saksingule lendas aknes sisse praegu see. See oli Jõgeval praegu, Jõgeva kohal see liter. Andrei, kas tuleb nüüd? No. No see viimane oli juba sinna. Tegelikult väga väärt sooritus oli see. Et pool punkti anname sulle nagu viie hea ürituse eest. Pool punkti, aitäh teile. Ja no see vend hakkab rahulikult maast vastu posti. Jah, oled sa üldse kindel kummalt poolt selle? Mäletake seda liigutust või? Seda ma mäletan, aga... Ma olen mures, midagi ära ei tõmba. Kõige suurem jutu paunik ka veel, no ei, no muidugi. Loodan, et äkki kaamera ei käinud midagi praegu. Kaamera oli kinni. Vähemalt sai tõhku. See oli juba parem. Proovi. Rahu. Väga rahu. Paremasse posti. Osa. Siuke ime stiil on vennaga. Ma isegi ei tea, mis spordialaga ta võrdik. Pirse! Oota, sa oled võrkpallur või? Jah, olin. Kuule, aga pane mõõda jääl, siis vastu posti. Viimane, keskend. Neljas ei ole või? Viies. Viies. Kuule, seal on mingid matemaatikud koos või? Said juba peapurutuse või? Oi. Tahad vahet mulle järjestust või? Tahad minna? No mine. Päris karm. Enne me siit koju ei lähe, kui saame selle posti või laiti. Ja ma arvan, et me lähme. Võib alusta, jah? No nii, näita meile. No nii, hüppi. Paneme siit laiti. Viimane. Üks. No väga palju parem ei olnud. Ühe võrra parem. Päris rets pauk, mis tõtla jälle tuleks. Oota, mitu litrit oli? 5 litrit. See oli tempo, oli ka peal, nägid? Ma nägin, jah. Ei, no rütm on tegelikult, see rütm on. Ma ei proovis nagu rütmi peal. Kas Marko on rütmi veel või? Kuule, sa ei ole vaadanud Soome tantsu tähtedeks vaadata. Rütmi! Ma täna või? See võigi samba siin selle. Ma võin sambat ka teha, kui ta. Näita meile. No nii. Oi! Napikas. Ui, kui clean! Isegi värav liikus. Oleks pidanud sama varma. Oleks pidanud, jah. Võid
lõpetada. Või lõpeta, ma panen ikka kolmanda. Pane ära, pane kolmas ka ära. Oi! Oi! Aga sa võitsid, noh. Nojah, ei pida vähem tuut ringi tegema. Kiiremini koju. Ei üllatanud, noh. Tõe veel või? No te võite jääda tegema, kui teis ühtegi ei saanud, jah. Kuule aga, davai! Meeme siia nüüd. Meeme siia mingiks paarist tunnis kindlasti. Ei, aga poiss, tubli töö, et trenni on vaja teha. Umbes 10,000 tundi, siis võibolla saate ühe. Ja nagu ikka, on meil Unibeti poolt teile promokoodid. Ja Andrei, sul on sau. Palun ütle esimene. Just kõikidele vanadele mängijatele on meil selline boonuskood nagu Roba-50. Pane kuni 25 eurot sisse ja Unibet tuubeldab selle. Täpselt nii. Ja mul on ka teine kood, mis on siis täiesti uutele mängijatele. Kui sul veel kasutajat ei ole, siis kasuta promokoodi Roba-100. Ja Unibet. Andrei, tõmmed Unibet teeb. No. Paneb 300% ulatuses sulle nii-öelda raha juurde, ehk siis, kui sa paned näiteks 25 eurot, siis Unibet paneb 75 eurot juurde ja sul on 100 eurot, mille eest mängida. Ja ka see kood kehtib niimoodi, et sul on maksimum, mis sa saad sisse panna, on 25 eurot. Täpselt nii. Järgmine väljakutse on meil minu lemmik, ehk penaltid. Ja okkis on see erinevus, et sa lähed väravahiga üks-ühele ja sa suudad seda litrit ka. Triplada ja vaadata natuke huijata seda väravahti. Vaatame, kuidas poistel see tuleb välja. Sõbrad, meie kolmas väljakutse vajab väravahti ja nendeks on pullitid. Ja meil on Eesti koondise väravaht. Ja mina võtan, mina noppin mõned, mina noppin mu litrit sealt välja sealt väravast. Ja sõnaga, poisid on valmis ja ka mina olen valmis. Aga mulle tundub, et venad on väga kurjatana, eriti see Rooba on kuidagi eriti äkiline, nii et peaks siis kindlad jääle viskama. Rooba, siin on mingid reeglid ka, seleta meile ja inimestele ka, mis siin tegema peab, mis siin reeglid on. No tegelikult kõige tähtsam reegel on see, et tagasi ei või usutada, kohad peab usutada väravahi poole. Litter võib käia edasi tagasi, aga põhimõtteliselt jah, muud selles mõttes suuremat ei olegi, et litter... Minu jaoks on lihtne. Lihtsalt usuta jälle litter väravas. Tavai, sobib. Nende jaoks on keeruline. Nende jaoks on lihtne. Alustame igal ühel kolm viset ja vaatame, kes on kõige parem. Ossa. Okei. Nõigust asja pole enne näinud ja enne karistused. Op. Mees väristab või? Oi. Väike pöte oli ka. Siin pole varianti ka. Muidu oli hea, aga ära otse keskele viska järgmine kord. Stiilipunktid olid nagu head. Nagu... Eriti see algus oli. Ja. Mis sa nagu proovis selle alguse teha? Ma sain algi vahelt visata. Aga see siin... kükk oli selle jalga. See oli reied soojaks. No. Näitas crossfit. Fitness forever. Nii. Oba, nüüd tuleb. Sali hoki U15 Eesti meister. Oba, mida tuleb? Oi. Siin oli ikka siukest jõgeva tähe saali hoki taustal. Oli näha. Üsna pehme. Tule koju! Aga mine siin, tee auk ära mulle valmis. Ma tean, kus sa on. Tee mulle auk valmis. Villem, jalge vahele tuleb nüüd. Villem, jalge vahele. Tal muud ei ole. Ainuke, mis tal on. Vaada venda. Ma ütsin. Seda Villem, ma ütsin, tuleb jalge vahele. No, ma ütsin sulle. Ma panen pinge peale ka. Tal on celebration ka olemas. 100 euri on vahel igatahes jälle. Võite saab saita. Ma võtan sama litri siin, see hea litri. Torke torma. Tõmbasin nüüd õla välja. No nii, vaatame. Kui ikka tõrisid tõsiselt. Coach, mul on teine katse pulitites. Ütle mulle, anna mulle nõu, palun. Mul on nüüd nõu. Vaata, alustad siit. Jah, kuhu ma liigun? Alustad siit. Ja ta läheks siia, vasakule, paremale, vasakule. Siuks jah, hästi teravad liikumised. Tavai. Sobib. Siis juhad siia umbes. Yes, sir. Siis tõmbad, peatad litri jalge vahelt. Ja siis tõstad siia vasakusse nurka. See nende ei saa aru ka. Tavai, sobib. Aga lihtne. Tavai, plaan olemas. No nii, pommikone! Äkki hüppe ka või? Läheksid hobinid pigem siuks enforcerina, mitte nagu väravalööjana. Ossi! Ega uuesti ei saa lüüa! Aga no, vähemalt üritas. Ja. See oli päris hea juba. Oli! See oli päris hea.
Siin oli nagu ilmselgelt see taktika laual juures käimisest oli kasu olnud. See oli peaaegu, see oli peaaegu. Sa vahetasid uisut nagu õiet pidi, et parem uisk oli vasakus jalga. Enne juhtus see, et ma panin parem uisu vasakus jalga, vasaku üks läks paremasse jalga. Kas see on vasak jalg või parem jalg? Mis sa arvad? No, natuke ebamugav. Keskmine jalg. No, on vasak või? See natuke aitab ka. Kus see võimalik on? Ma ei tea. Kus see võimalik on saada, et see jalga sul? Ma ei saa aru. Oma, vaata, nüüd tuleb. Ossa! Poola ees! Ei, aga see oli safe. See oli väga safe. Selle mõttes, et siit vastu rünnakut ei tule. No. Andrei, kuulsid, treeneritele meeldib see, mis sa teed. Sa ei lase vasaselt tulla kiiresse. Sa lähed tarava taha peitu. Märga, tee midagi efektsekt nüüd, palun. Väravaid tee, nait. No, tee väravaid, ei mõtle midagi head. No nii. Siin on kõigil täna natuke rabeve. Ta viskas selle ju välja Tondirava hallist. See lendab siia maani seal Lasnamäe vahel. On küll, jah. See lendas Lasnamäe vahel, lendab siia maani. Oli mingi mõte sees juba. Siim, oli mõte sellel või olnud? Ei olnud mingit mõtet. See siia maani lendab Lasnamäe vahel igal. Ja ma tean. No nii. Mul seal üks soomale kadab vihkanud. Taugur pidi. Oi! Ma näitan neile. No nii, Iiumaa pommikone. Võta korralik koop. Täiega, pane täiega. See oli kinni sinna või? See oli lähemal kui minu need eelmised ka. Üsna hea pette oli tegel, nagu see... See, et hakkab ära kaduma. Või kukkuma. Väravahis on päris ebakindel, kui tüüb tuleb. See on kõige raskem pette väravahis, kus hakkab kukkuma ja litter hakkab ära kaduma. No see vaaki, ma olin lähedal. Villem on hea valetaja. Ära, lukka ära! Tohib ta nii väljas olla üldse või? Tohib. Väravahis on just kõik väljas. Eoba! Okei, Siim. No Siim, viimane. Asi lukku panna. Mul on asi, jah. Võimalus on, jah. Palju see oli see kõike kaart. No soita! Soita! Ärava lööjana siin ei ole nagu ennem tituleeritud. No aga. Aga pärast karjääri lõppu võib ka selleks saada. Ma lihtsalt ütlen, et ein hallis on natuke lihtsam need asjad. On või? Tee, kuidas sina käisid kunagi elhallis? Tahtsid lihtsalt. Kui väsind asi see oli praegu. Minu võtta ära, Isna. Siis tuleb äkki. Ei taha. Palju Siim on saanud? Ühe sai. Pole Siim veel viik tulla. Aga vaata, kui kunagi Andrei mängis NHL-is, no ta need olid teised ajad. Need olid teised ajad. See on päriselu, jah? No nii, minu võit, kui ta ei tee. Oi. Läheb. Võitja on siin. Kokku lepitud. See oli kokku lepitud asi praegu. Kuule, aga nüüd tuleb... Nüüd tuleb face-off esimese eksimuseni. Või esimese... Ta oli kokku lepitud värk, noh. See oli klassik, see kokku lepitud. Vaata, vana mees tahavad huijata. Siim, mine vana nüüd uuesti, sul on veel võimalus, sa võita ära tuuna. Ei saa lasta Siimul võita. Oi, kuule, mis ära! Ei olnud! Muidu oleks sees olnud või? Kuule, Siimust on hea, et on mõnda aega Soomes olnud see mingi seletamise teema, iga asjaga. Kuule, oleks muidu sees olnud? Mida viskab värava ära sealt? No mida vittu? Aga neil kokku lepitud, jah? Jah, mida nüüd on kokku lepitud? Oota nüüd. Mine võta Siim, no. Siim maksa 50 talle siis. Värava. Nii odavalt ei saa. Ma andsin soti juba. Anna mulle veel võimalus. Ilta lehtis oli see. Võta kinni, võta kinni. Kõik vanad Soome ajad meelde. Võta kinni. Oli hea. No, soitan sinu, Robert. Ei ole midagi. Varastasid ära selle mu käes. Villem, pooleks teeme pooleks. Ei lähegi Soome. Kõik see siin. Sõbrad, meil on võite selge. Robert Rova teenis tšing-tšing. 100 euri. Sobib. Aitäh. Poisid, suur aitäh, et täna viitsisite meiega seda asja siin kaasa teha. Andrei, kuidas sa ennast tunned peale seda liigutamist?
Ei, ma märga peksab mind ju. Tahtis kindlad maha võtta. See on ikka raske, see on ikka raske. Esiteks alustame sellest, et raske oli juba riietumine. Ja, oli. See oli. Saanud mitte midagi aru riietumine. Eraldi soengus ei pidanud tegema. Kuule, see vali valesse jalga uisuda. See on muidugi kõva. See on kõva edasti. Mul on nüüd vasak jalg on paremas ja parem jalg on vasakus. Seda oli näha, jah. Ja üleüldse jääl on ka ikka täiesti rets olla. Nii et ma olen alati olnud, et okei, minu oleks nagu sõike... No üks top kolm kõige retsimaid alasi, mida sa üldse saab teha. No. Ja Andrei, ma arvan, et kui me täna suutsime siin mõnda noort inspireerida, et tule hokitrenni või isegi täiskasvanud. No. Tulge proovige, hokit saab väga-väga lõbus, nii et suur-suur aitäh poistele, suur-suur aitäh Tondiraba jäähallile. Ja meil on veel tegelikult üks uudis seoses Eesti koondisega. Nüüd on Roberti kord rääkida, ma olen vait nüüd. Ühesõnaga hea, aitäh teile, et te tulite esiteks. Meile ka tähtis, et hokit kui spordiala pannakse tähele. Tuleks see proovima, nähakse, kui lahe see on. Respekt, et tulite proovima. Selle mõttes suur respekt teile. Ja. Väga meeldis. Ja tore näha teid koondises ärkides. See on suur asi. Nii mõnigi poiss peab kauem mängima kui teie. Te saite mängida pool tundi, et saite juba koondises ärgi selga. Aga jah, 23 kuni 29 aprill siin Tondiraba jäälis Eesti koondis mängib esimese divisioni maailmameistri võistlustel. Ja tuleme vaatama. Tulge vaatama. Tulge vaatama, tulge teie ka. Ja sõbrad. Järgmine spordiala juba ootab, milleks sa võib suure tõenäosusega olema motokross. Seniks proovime hokist taastuda ja kindlasti proovige teie. Nii et Andrei, meil on päris palju pingutud. On tulemas, häid asju. Aitäh, Robert ja Siim. Aitäh teile. Aitäh teile. Hoki terot, hoki jargonia jauhaa. Ja kun aika on